Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar asé beca beci cúkuriya. Refugee camp or mazé asé ARSA supporter hótom ói giyé buli táikkilám. Uggúa bái Háfez sáheb bana ARSA r nam dóijje dé. Yián or mazé refugee camp or mazé 12 lak manúic asé dé. Ítarar ki jozba deháiyo dé. Fura duniyai dekké, tuáñrar beca beci cúkuriya. Ze 12 lak manúic genocide háiyore de asé, refugee camp or mazé terfalor tole de asé zindigi gorér. Hondilla zindigi hoilé aziya híntun hé 12 lak manúic báiyain de basi loiyé dé awaz loiyóre ARSA alikin hoó de íbare. Subhánallah. Naraye takbir diyóre aziya de asé Bangladecór zobinor uore ze jozbagan deháiyo. Maa bóinain, baf báiyain, tuáñra beggúnore beca beci cúkuriya, tuáñrar cúkuriya keéngorí adai goríyum de yián añára hoi no fari. Incáallah, biiznillah, e jozba ibá duniyaittú hótom óito no diba, zetún Rohingya asé etodin. Aziya hé jozba dekíyore, hozon siyasot gorédde, hozon Rohingyar nam diyore siyasoti gorédde, oinno oinno decór mazé ítarattú furani adde tontonani kiyólla óiye? Aijja 12 lak manúic ettefak óiye dé. Hár party? Añára de yián beca beci cúkuriya gorí. Onoráttu kiyólla furani óiye? Onoráttu kiyólla tontonani óiye? Kuñur guzore fán kiyólla guzoró tuáñra? Genocide háiye de hín de asé, ehón ARSA r nam dóranor babote zendilla kúci deháiye. Tuáñrattú etó ferecani kiyólla goillé? Etó ferecani tuáñrar dilor bútore, demagor bútore ferecani kiyólla aiccé? Yián de kessú no fair. Social media r mazé kuñir gággo fán gággo ódde. Cíyal guzor fán guzor ódde. Córom no lage tuáñrattún? Córom gorón só. Tuáñrar fet mori zargói de yíanolla né? Ar kiyé bá inde hoór, óde ARU kiyólla no mato? ARU hoóde íba yé genocide no há. ARU hoóde íba refugee r bútore nái. Tará kiyólla mataibó? Ze tará báiyain refugee r camp ot asé, zeto dhoilla party óibo, beggúlore cúkuriya gorí añí. Ein beggúlore ettefak óiye dé, ettehad óiye dé. Yián amma tuáñrattún endilla tontonani. Tuáñra Mog Bormar dalal de noó néki? Tuáñrare yiántu antaza gorá giyé dé, tuáñra Mogor dalal, Bormar dalal. Tuáñra zetará awaz tulór, tuáñra hoçé? Hon decót, hon decót asó dé? Tuáñra bana ek sekenor tarár ferecani gín loi faro no sai dé, kemot asé dé inor. Tuáñrattú engiri kiyólla furedde, engiri kiyólla tontonadde. Tuáñrar tontonani aró uçíbo muúmikká. Tuáñrar demagor mazé kenser biyaram óibo. E refugee re de asé, 12 lak refugee re de asé, ar moto ocánti goittó sódde yiánor mazé. Hon faida gan goijjó? Tuáñrar holome ki faida diyé? Tuáñrar siyasote ki faida diyé? Ze báiyain de genocide háiye, báiyain hín wafes Arkanor zobin loibolla saádde. Yián ma tuáñrar ferecani ki? Tuáñrar ocánti ki? Tuáñrar feçor ma bát kiyólla no zar? Há? Corom gorón sá. Hoówa manúic tuáñra. 150 zon. Inottú endilla giya unduror daba háiye ongoroddé. Begairot ókkol. Hoto boro boro ulama ókkole hondilla cúndor gorí gorí hotá hoiyé dé. Beca beci cúkuriya gorón sá tuáñrattún, añárattún. Aijja mastor ókkole hotá hoiyé, ki cúndor gorí hotá hoiyé. Tuáñrar dóilla elómdar no né? Tuáñra Rohingya 12 lak asé dé refugee camp ot, inor cánti tuáñra no só. Iínor ettefak tuáñra nosó. Iínor ettehad tuáñra nosó. Tuáñra ki soóde? 24 gónta maramari, haçahaçi de diyar ma tuáñra kúci. Tuáñra kúci. Fet beraimma ókkol, fet fusari ókkol. Tuáñrar bútore gele engori ocánti óiye de. Tuáñrar holome honó ham nodibó, hagose honó ham nodibó. Illa laçi cúça loiyóre zobinor mazé lamon. Zar hók te tuaibó, tuaiyóre lon. Yíare fúzir kiyamot zettór mazé hók tuaibólla, hók loibólla ettehad adde ettefak óiye. Tuáñrar bútore eto boro ocánti ói giyé goi de. Tuáñra Mog Bormar dalal noó néki? Aziya ezon manúic diyó de, tuáñra siyasot loiyóre manúic ín beggún mair hái giyói de no né? Awaz tulíla né tuáñra? Ar Mogottu de asé hók magodde. Tuáñra lekóiya fatiye Mogottu hók magodde. Begairot ókkol, corom gorón sa. Tuáñra diya faihána fúddo bon ói giyé goi. Tuáñra aró ki soódde? Tuáñra holom loi, hagos loi, Arkanor zobin loibolla zu goródde. Holom loiyóre, hagos loiyóre, honódin hók ekkán loi, honó dece loiyé de endilla honó sabut di faribá né? Di faribá né? Ze refuzir kemottu nojuwan ókkol, ulama ókkol, iín de asé Arkanor zobin ola sina kúli zetót de félaiye, aziya tarár awazoré bon goríbolla tuáñra soódde? Há? Enkela gorór? Enkela gorór? Tuáñra zedún siyasot gorí asó, honó uggúa enju dóriyóre honó kemor mazé foóñsaiyó né? Kemor bála edde bura hóbor tuáñra loóila né? Honnántu faida goijjó de, hagos adde holome, yián ekká gorí añára dahái do na. Refuzir kemor mazé asé de báiyaindóre ekká gorí dahái do na. Tarár dil mon cánti ófan. Sai de, aziya ARSA hoó de íba hon zobinor mazé asé de? Ze zobinor mazé añárar maa boinaindóre jenosaid goijjé, zobin yíanor mazé ARSA hoó de íba tiyari de. Aijja tuáñrattú yíanor mazé gom no lagedde? Endilla uggúa faáñti uiththé de. Tuáñrattú cúkuriya gorón sa. Aziya ho bosór óiye faáñti, hozon faáñti guzori giyói? 40, 45 bosór. Ki goillá de tuáñra? Ki goijjó de tuáñra? Hon faida gorí diyó de Rohingyare? Yián ekká gorí koumore ekká gorí tuáñra cúndor gorí ekká gorí buzái do na. Ze faáñti óibo, Arkanor zobinor mazé zibá de asé jan dibolla lamibo, sinare kúliyóre, wallahil azim bana ARSA no. Beggúlomor añára matár uore loiyum. Matár uore loiyum. Íba óibo de Rohingyar bái, íba óibo de Rohingyar fua. Ze Arkanor zobin mazé sina kúli diyóre gólogoi de íba. Tuáñrar dóilla gator muore boói táite táite holom loi adde hagos loi boóriye de. Héndilla siyasot gorí añárattú no lagetto. Rohingya 12 lagottú no lagetto. Ze tarár maa boinore jenosaid goijjé, hítarar fuainde, báiyainde, bafe, Mog Bormattú bodola loibolla yá redi ói giyói diya. Ar awaz bon gorí no faribá. Awaz ar bon gorí no faribá. Holom boriyóre zefot golaiyóre, hagos boriyóre tuáñr bekot golaiyóre. Iín no daháiyo maincóre ar. Aññí Rohingyar uggúa siyasot goríddi, aññí Rohingyar uggúa elamdar, aññí Rohingyar uggúa dhaktar, iín koumor muúntu ar no daháiyo. Bála gorí gúnzo goi. Dhañr sai hombol uggúa loi gúnzo goi, ze decót asó hé decót. Rohingyare siyasot goríya, alhamdulillah, alhamdulillah, refuzir kemottu beca beci asé. Ulama ókkol beca beci asé. Jan dibolla beca beci asé. Añára yiánor mazé kúci, tuáñra kiyólla ferecani? Añárar maa boinain refuzir kemor mazé asé to. Bái boinainor ehúdir kemot asé toó. Tará zodi wacát aiyóre, tará zodi no findíyore, Arkanot zaibolla zodi sína zodi than gorí tíai giyói de óile, tuáñrar ocánti ki? Ó hala kutala ókkol, ó siyasotdar ókkol, ó elomdar ókkol, aijja ettehádot ettefak óiye de yían mazé tuáñrattú beca beci cúkuriya gorá foittó. Ar hoóde ARU kiyólla no mato, eçe ARU hoóde íbar honó ham nái. ARU r honó ham nái. Kiyólla lagedde tuáñrare? Kiyólla lagedde? ARU hoóde íba refugee kemot uçíbo de. Siyasotdare refugee kemot uçíbo de. Zetto dhoilla uçíbo, iín refugee kemottún añárar ulama partiye basi basi tuliyóre dibo, tuáñra sai táko, tuáñrar ham hótom. Hótom, laçí dóro goi. Laçí dóro goi, añdá boni zo goi. Horat maibolla laçí edde añdá dóro goi, añdá bono goi. Hóbordar, zetará de asén siyasot gorór, Rohingya refugee kemor mazé ekkán abas no tuliba, ekkán, ek lofzó abas no tuliba. Kiyar raikko iín? Buzó? Salam alaikum.